Sige. Good. Sige, bilisan mo ba? O baka yan. Good. Ganyan. Sino na naman yung nakatayo doon? Takbo! Oh, sinabi ko line eh. Sinasaktan, nakatayo naman sila. Baba, yuko, lateral. Lateral. Baba, lateral nyo ba? Sige. Oh, roll yung ball. Doon, roll. Nabidyoan. Galing ako tayo favorite. Dadali nila. Bola. Oh, sunod, kunin nyo na. Kukunin nyo na. Highlight. Go. Score lagi 4-2. Sino nanalo? Yung nakatayo. Okay, panalo to. Banda rito, nahulog. Okay. Shh. Hoy, line. Bilis, line. Pagkaba. O, diyan muna kayo. Pwede na kayo uminom. O, dito, masa-masa. Line. Gandun, bilis. Bilisan, line. Doon. One line. Ba't kasi para kayong itik? Sinabi pa ganun, o. Oh. At dahil ano kayo, bilang 1 to 10 yan ha. Ready, set, go. Taas kamay. Taas kamay. Takbo.
Taas kamay, Pauline. Ay, mali ka na naman, babaran. O, ba't may nasipa pa? Oh. Bilis, ang bagal. Ayusin mo yan, Pauline. Ayusin mo. Ayusin mo. Takbo ka na. Ayusin mo, Pauline. Balik. Ayusin mo. Ya, taas kamay. Baba, yuko. Sige. Sige, bilis. Bilisan mo. Ikaw, ano apelyido mo? O, Giovanni, bilis. Ang bagal. Oh. Baba, Barrios. Yuko mo pa. Yuko mo. Taas mo kamay, Iskero. One line, wala akong nakikitang linya dyan. Walang upo. Ay, mali naman yung pinaggagawa mo ikaw, Giban eh. Oh, ganun lang oh, oh. Lagyan nyo ng ano, oh. Footwork nyo. Yun. Hoy, usikan! Dalawang paa, magsabay! Bilis! Bilis! Go! Good. Sa meta po. Taas kamay! Taas kamay! Takbo! Baba, yuko! Sige! Sige, bilis! Bilisan mo! Ikaw, ano apelyido mo? O, Giovanni, bilis! Ang bagal! Oh! Baba, Barrios. Yuko mo pa. Yuko mo. Taas mo kamay, Iskero. One line, wala akong nakikitang linya dyan. Walang upo.